Säiten an Här Mosar huet d'Wuert. Merci, Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen, Här Minister. De Mëtte schwätze mer iwwer AI an iwwer IAA. Ech fänke lo mol mat der éischter Fro un, déi iwwer IAA geet. Dat ass deen ominösen Industrial Accelerator Act. Dat ass eng Initiativ vun der Europäescher Kommissioun, déi eng Rei vun Erausfuerderungen ugeet, richtegerweis ugeet, déi sech am Moment an Europa a par ailleurs och hei zu Lëtzebuerg stellen an déi haaptsächlech versicht Äntwerten op dräi Punkten ze ginn. Éischtens, wéi mer et erëm besser fäerdeg bréngen, an Europa déi industriell Capacitéiten ofzesécheren, wat an de leschte Joren net ëmmer de Fall war, dann zweetens strategesch Ofhängegkeete par rapport zu anere Länner, a ganz besonnesch Drëttlänner, ofzebauen, an drëttens dann awer och erëm eng Kéier den Emploi an Europa, iwwregens och hei zu Lëtzebuerg, erëm eng Kéier frësch ze relancéieren. Dës Initiativ gëtt dann och eng Rei vun Äntwerten, andeem se zum Beispill seet, an Zukunft missten erëm vill méi ëffentlech Interventiounen an natierlech och ëffentlech Hëllefe fir europäesch Industrien a Betriber kommen. Zweetens misst och eng Prioritéit fir europäesch Produkter kommen, de Made in Europe. An drëttens misst awer och d'Simplification administrative virugedriwwe ginn. Wéi ëmmer bei esou Programme gi se deenen engen net wäit genuch an deenen aneren ze vill wäit. An esou ass dat dann och hei erëm de Fall. D'Kriticke ginn haaptsächlech drëm, datt hei giffe Symptomer a keng Ursaache behandelt ginn. An do stellt sech dann effektiv d'Fro, wat déi Haapterausfuerderunge sinn. Mir hunn ze vill deier Energiepräisser an Europa, dat ass bekannt. Mir hunn och zum Deel ze vill komplizéiert Prozeduren a mir hunn e ganz groussen Defizit un Investissementer an déi nei Technologien. An do muss een effektiv kucken, wat déi richteg Weeër sinn, fir dohinner ze kommen. Ech menge wéi esou oft muss een hei e Mëttelwee goen. Hei si sécherlech eng Rei vu Mesuren, déi an déi richteg Richtung ginn. Nach muss een awer oppassen, an eng Politik vu Protektionismus ze goen, déi eis Mäert giff ofschotte vun anere Mäert, wat och net gutt wier, well dat och kéint riskéieren, datt de Käschtepunkt fir d'Entreprisen, fir auslännesch Produiten ze kréien, wesentlech giff an d'Lut goen, wat dann natierlech och eis Kompetitivitéit giff verschlechteren. Et ass och e Risk vu Géigereaktiounen. Wa mir Mesuren huelen, kommen och Géigereaktiounen. An et muss ee sech och froen, ob dat doten net och kéint d'Innovatioun bremsen. Ech mengen, ech hunn et virdru gesot, mir mussen einfach hei dee richtegen Equiliber zwëschent deenen enge berechtegte Fuerderungen an deenen anere grad esou berechtegte Suerge fannen. An dofir wollt ech eng Rei Froen un den zoustännege Minister stellen. Fir d'alleréischt, Wéi steet d'Regierung respektiv den zoustännege Minister zu där ganzer Initiativ? Zweetens, Wéi gesäit en iwwerhaapt d'Chancen, datt dat wäert herno iwwerall ëmgesat ginn, wann ech riets a lénks e bësselche kucken, wéi d'Diskussioune verlafen? Dann awer eng ganz wichteg Fro fir mech, Wat riskéieren eventuell d'Riske fir Lëtzebuerg ze sinn? Ech mengen, ech brauch dat net ze widderhuelen, Mir sinn eng oppe Wirtschaft, mir sinn ugewisen op auslännesch Investisseuren, mir sinn och ugewisen op den Import vu ganz villen auslännesche Produkter. Riskéiert eng net eng protektionistesch Politik eis do net awer gewëssen Dieren zouzemaachen? Dann eng nächst Fro, Wou si mir eventuell mat der Ëmsetzung vu deene Mesuren drun? An dann eng lescht Fro, Stinn net dës Mesuren awer zum Deel och e bëssen en Contradictioun mat der Kapitalmarktunioun? Ech soen Iech schonn am Virfeld Merci fir all Är Äntwerten.